Molweni bahlali, welcome to Sporting Culture. Igama ngumzi Jonas andihambi ndedwa noma noBrady behind the camera. Nogxa wam umqeqeshi uTabiro. Tabiro, goals galore Yeah, between Mamelodi Sundowns neSiwelele FC. Umdlalo obumnandi. Akho mntu uhleli ukuhlala emva, hence imvula yamanqaku. Umdlalo obumhle. Ubone ntoni bhuti? Sure Damsi, ndizibulisele nam Damsi nakuDimpozi behind ilanduka igems esiziphethe. Funeke sitsho Damsi, happy Mother's Day koomama abasizalayo, nakoomama abasikhulisileyo ngokwe-area zethu, area esikhulele kuzo. Damsi, going to igame. Yeah, that's my opinion, Damsi. I'm not threatening anyone. Yam le opinion, Damsi. Hey, basinika i-challenge abantu, Damsi. You know, into zasekasi, into zokubana mawukore igoli ezingaka, Damsi. Yabo, I'm going to talk about the structure kuqala. Isoke mayibe ne-structure, Damsi. Have to be with defensive zone, have to be man marking, have to yabona laa nto so that ii-teams yabo zidlale ngendlela erayithi man. Yabo sibone izikoro ezirayithi man, Damsi. Yabo kum ezirayithi o-2-1 yabo, because going to le game ndabona uyaphenika going to le game, Damsi. 7-4. Hey, and kuthiwa yisi first game PSL ekhorikhori layo. You can see into mana Sundowns high line, Siwelele high line, offside. Kukona goals as offside, but should be imvula goals, and then you can say in terms of attacking, beautiful attacking. Upressa ilanduki i-center back upressa ukeeper, the other goals ezigoroyo phana kufanele uba i-defend ipressiwe yayiluza ibhola kwakorwa. There are chances ezicreatwe kufanele uba these are the chances othi in terms of isoka, but nabeni kucoach benzawukhalaza because we need to make sure that siya close back. We can't score goals and then ziyangena nakuthi, yabo. So you can see into Isiwelele they were fighting to catch up, but the Sundowns in terms of I'm disappointed into bangman khange bebe defensive kwindlela ekufuneka babe defensive ngayo, so that to make sure into bangman Isiwelele they do not get as chances bafumene, yabo. And then kwindlela way Damsi you score goals and then you just say with defender yakho, but let's drop 2-3 steps ukuthi make sure into yoba nabo bantu abadlali behind thina, so that sibe nokwazi uba kwi-defensive ii-commanders needeka phaa Damsi, amashitazi leader kwi-defensive yakho, kwi-midfielders yakho, but no man, yabo. We have to stop it into enjena bayangena man. I mean first half isikoro besisithi 5-1, yabo. So by second half because of i-EPN and Shushine idawana liphetheyo, so besi-expecte second half uzawuthini, izawucenga, izawucontrol igame yayo, laa nto kuthiwa i-game management. You manage igame, you make sure into yoba ngabana awubaniki izichances nohamba bakore, and at the same time they are chasing i-shadows, bayayikhangela ibhola, ii-touches ezimbalwa ozidibanisayo kwii-players zakho, yabo. Make ucommit iifalo ezisili, uthenga urefli, yabo, because utrya uhlisa le nto yabo so that bangabi nokwazi, because there was a time phana I think isikoro besiku-7-2, you could see ilanduka i-camera yaya kwilanduka i-technical ye-Sundowns, abantu abahlele estendini, and they were happy because I think there was something bebe looking forward to into yoba ngabana i-goal difference yabo mayibe kula level. They were happy, but by the time ngoku siya ko-4 goal difference, ilanduka ii-goals Siwelele, disappointment, ne-players are disappointed because of i-reducer kule nto bebencwasa uyenza, yabo. Talking about loo nto leyo Damsi, obvious izinto senzeke ngokukutshintshana kwee-games, because ukhumbula besike sancokola ngayo uba kuzawudropha ii-points. Now somehow ii-points zidrophiwe. Now ngoku wonke umntu uza kwinantsika ngokuba ngaba sifuna i-goal difference ukwenzela uba ngaba yi-last game if I win league, because ziyawudropha Damsi, nakwezi games sekuleyo ziyawudropha ii-points. So Ndingakubethanga. Sure, menshina into yobana laa game ye-Kaizer Chiefs ne-Sundowns itshintshe now i-mindset. Yes, Now instead of sijonge owin, sijonga ii-goals. nazi into ezekayo Damsi, because ukhumbula Damsi besingekho ereyisini, zonke ezinye iitimu ezi bezingekho ereyisini, bengathethwa ngazo. Ii-Chiefs bezingabonelwa ntweni, ii-upsets bezizawuzenza to inantsika ireyisi lena, yabo. But itimu bekuthethwa ngayo kakhulu iphulukano City neStellenbosch, bekuthiwa zizo ezizawuapseta ii-big guns, yabo, which is i-Sundowns ne-Parade. But kwenzeka into yoba ngabana you can see igame yelaa nto i-Chiefs ne-Sundowns imenzile umehluko, because i-Sundowns bengahokanga goal,
City wina ngo-1-0 bingenangxaki because u-3 point yangena. But after laa game yabo bedrophe ii-points kulaa game, that's where you could see into yoba ngabana ngoku besibukela izolo, hungry, you score bayayithatha ibhola bayisaka center, you score bayayithatha ibhola bayisaka center. But that is where ndibuyela khona ndisithi ndidisappoint ke kwi-defensive yabo, khange bayilungise i-defensive to make sure into yoba ngabana this team eyisisiwelele did not get ii-chances zoscora so that bona babenomaximize intoni i-goal difference yabo or ii-goals zabo to laa game. But point given to ucoach wentoni wesiwelele Grootman, khange ahlale emve, khange athi laa nto abukele ilaa nto i-Sundowns idlala sonke idlanzi, uthe make sure iibhuda zakhe uyazikhuthaza uyazityhala. And we're saying that we're free now because khumbula ikhona igame abayiwinileyo igame i-Kaizer Chiefs bawinile. But then after bathi no, we are relaxed now, we are making sure noba iteam ihlala kule ndawo ihleli kuyo, yabo. So igame yayizolo ibi-right for abanye abantu. Khumbula Damzi sithanda izinto ezohlukeneyo, but for mna as a coach I'm not happy because bendifuna ukuthi make sure you score iba solid ngasimva. You make sure into yoba ngaba iteam uyayibulala ngebhola, uyibulala nge-goals, ubulala imorale yayo, ubulala i-confidence yayo. Make sure you kill the team because izawubuya if awuyenzi loo, which is le nto siyibonileyo. They were trying to come back to uba bafumane ii-goals ezingakhi kwi-national number 1 local ukhipha lo Williams uRonza Damzi. Yeah, kunjalo Damzi man. Okay, okay. No, enkosi Dabi, enkosi bhuti. Umdlalo ubumhle. Ngiyasenjoya both. Yeah, Damzi. Sonke siyazenjoya. Yeah. Yeah. Congratulations to Imamelodi Sundowns who win with 3 points. Highest scoring game in the PSL era. 11 goals. Peace. We are out.